Abahingi b'omwani, eky'okubanza mutabaarukye akabeeyi aku tutwire nituhuuta. Wanyetegyereza? Katwire kari karungi. Akariho. Nangwa na hati kakiriho. N'obu karaabe kashuumire, tihariho muhingi w'omwani, ahabw'okuba eki nkugamba ninkiineho obuhame. Tihariho muhingi w'omwani, tihariho muhingi w'omwani owaashoreize omwani aha roosi. Amagoba nigo gakyendeire kwonka omuhingi w'omwani takashoreize omwani aha roosi. So ekireteire omwani okwezi kwa mukaaga gwashuuma niki? Eky'okubanza twine emyani y'ebika bibiri. Omwani omuhango ogu tukushohoza nka Uganda nibagweta Robusta. Robusta. Ebicweka byaitu kyenda ahari igana nitushohoza Robusta. Egi niyo nigwo ogwo nigwo nigwo gutungirweho okukwatwamu omu beeyi. Ebeeyi ya Robusta niyo egizire eta? Niyo eshuumire. Niinyija kushoboorora ahabw'enki. Kandi ogweshuumire nigwo mwingi ogu tukushohoza so nikyo orikuhurira harimu akeemurugunyo. Omwani ogwa Arabica nari shi ogu murikumanya nka Nyasaland ogurikuhingwa za Kasese, ogurikuhingwa za Bugisu Elgon, ebeeyi yaagwo teshuumire. Wakyetegyereza? Niyo egyo, gumwe n'ekicweka gumwe na kanaana yaagwo teshuumire. Hariho abarikutugira ngu Kenya shi, Rwanda bo ebeeyi y'omwani ka etashuumire. Wanyetegyereza? Ahabw'okugira ngu nka sitetimenti Kampala naabishoboorora byona kwonka nkabishoboorora omu rujungu. Kenya na Rwanda n'amazima ebeeyi yaabo teshuumire munonga. Nangwa teshuumire. Kwonka Kenya na Rwanda omwani ogu bakushohoza paasenti kyenda ahari kikumi ni Nyasaland na Arabica. Exactly. So mukikwate ekyo ahabw'okuba turi omu kampeyini abantu baingi nibashiisha ebintu na munonga oku Kampala nibenda kworeka ngu NRM esiisire omwani. Egyo ni pokopoko ya Nup mugyerinde. So Kenya na Rwanda nibashoza ebicweka kyenda ahari igana by'omwani gwabo ni Nyasaland eya Arabica. N'obu haakuba abahingi baitu ba Arabica omuri Bugisu, omuri Kasese, oije ogyende obakoreho interview ebeeyi ya Arabica ekiri gye. Twakita aha rubaju. Ekyareteire ebeeyi ya Arabica ya Robusta okushuumaho niki? Hati omwana ogu, enshubura y'omwana omu nsi yoona ti nk'amate, tikwo? Ti nk'ebitakuri, ti nk'emondi, ti nk'ebihimba. Omwana omu nsi yoona n'omwani. N'ekintu eki. Hati hariho emikutu nari shi obutare bw'ensi yoona ahu abashuubuzi barikubuganira. Wagyetegyereza? Akatare aka Robusta omukutu ni London, Arabica, Nyasaland na America. Biriho emikutu egyo nibagyeta stock exchange y'omwani. Abagaiga abaine esente zaabo nyamwingi nibaronda ah'okuzita ngu zigume nizibakorera sente so nibazita omu mwani. So naguma nareeba akatare aka kari kata. Now akatare k'ekintu kyona nikategyekwa ebintu bibiri. Omu rujungu nibakyeta demand and supply. Demand nikimanyisa ki? Obwetaago bw'ekintu. Supply nikimanyisa ki? Okubaho obwingi bw'ekintu. Ekintu kyaba kingi omu katare nikirenga obwetaago, ebeeyi neegwa. Ekintu kyaba kikye omu katare abantu baingi bakakyetaaga, ebeeyi negira eta? Neetemba. Yes. Nindeeba nindeeba nk'ente zaitu z'enyankore. Hati ebeeyi ekatemba. Yes. Toku tokuntemberera mu kibuga kyangye okatwara Okaija n'akasente Ah, sente. tinkukwikiriza ahabw'okuba ti nyingi. Aha, hati orumwanya gwaitu gwa Robusta Egi emyaka ebiri ei tumazire baana baana ngu nituseeyeeya niturya akasente kaingi. Aha robusta amahanga agashoza robusta agarikumanywa agari nkaitwe Uganda ni Brazil, ni Vietnam, ni Colombia nangwa na na Thailand kakye kakye. Tikwo? Hati hati nyowe nimbaha enshonga ezireeteire ebeeyi kushuuma. Hati ezi ensi enyimaho bakateerwa eihunga. Ryakongobora amababi g'emyani yoona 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 emyani yaayoma. Ku baaherize kuteerwa eihunga baateerwa n'emishana, n'emiriro yaimuka. Ku hakubaho omushana mwingi abamwe bootsya. Hati Brazil amahanga ago goona kwingana emyani yaago yaaza aha ziro. Nk'oku waakugira oti tibaashoza mwani. Ebi ni kikuru kubimanya tibiihemu kampeyini zaitu z'aha. Ebi n'ebya Uganda yoona eby'ensi yoona. Kandi na purezidenti ku muraabe nimwijuka obu twari twine omwaka oba n'omwaka ogu obu twabaire twine entongano omu paramenti z'ebya UCDA akabagira ati nyowe tinku akagira ati nyowe tinkagira ngu ninyeyeterera ebeeyi y'omwani hati obwo nimba nimbabeiha hati ebeeyi y'omwani ereetsirwe enshonga ez'ensi yoona. So hati Brazil, Vietnam, Thailand, Colombia ku baateirwe eihunga ebigwererezi kyaba ekisiraani endeeta mugisha. Yes. Hati omwani gwaitu buri omwe yaagira ata yaagwetenga yaagwetenga yaagwetenga. Nikyo nooreebera ngu tukashoza omwani mwingi munonga kandi kikareetera n'abantu baingi kuhinga omwani naanye mbariirwemu. Wanyetegyereza? Nyowe nkaba ntakahingaga omwani kwiha nimbaho. Eh, twena buzima. Eh, twagira sibeza ag'amataka agakutwarwa kapanka reero tukaza kubonabona n'ente katutemwa omwani. So wakyetegyereza? So ziri ensi zikateerwa eihunga, zikateerwa ebigwererezi, emiti bagitema y'emyani, endiijo yananka amababi garugaho, ku gakurugaho okurabya kunanka. Mbwenu hati ebigwererezi tibikutuuraho ebiro n'ebiro, Ruhanga ti munyitima wanyetegyereza. So mbwenu hati Brazil aga mahanga agu nakugambira hati gahimbuukire gaaza omu sizoni. Yes emyaka ehweire bakabyara emyani misya. Wabyara omwani musya okagureeberera gye, omu myaka ebiri nooba nooshoroma, otandika kushoroma. Kandi nabwo nibabitamu ebigimusa bingi ebinanka. Kandi n'emiti eyabaire eyomire eshebukire. So omu bugufu ntagiire kuza omu buromborombo bwingi, omu bugufu ensi ezo zihimbuukire zareeta omwani gwa Rabika omu katare. Robusta, robusta, munsaasire. So kyayeyongyera. Egyo n'enshonga y'okubanza. Hati eriya ekya Uganda kuba nitwe twa, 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 akatare kugira obwetaavu bwingi kukira obwingi bw'omwani. Mbwenu hati omwani gubaire mwingi akabeeyi kashuuma. Kwonka kandi itwe ekirungi minisitule ya agriculture n'ebitongore byaitu buri beeyi buri izooba buri izooba nitugikuratira. Hati kandi hati hati turikutaho omu kwamushanju ebiro nka bibiri ebihweire hati ebeeyi egarukire yatembaho babongyeraho bitaano. Babongyereho bitaano, baaza kushoma za kenda na bitaano, babongyereho bitaano. Ekireetsire ekyo, hati amahanga nigo gamwe, sizoni yaabo eriyo neehwamu. Sizoni yaabo eriyo neegira eta? Neehwamu. Nambwenu akabeeyi aka, kuruga hati n'okuza okwezi kwa mwenda, okuteebereza kwaitu, okutukwemereza aha kucondooza kw'obutare, nikaija kugumizamu, nikaija kugumizamu. Ku ndaba ntagwire nkabaasa n'okuhika ahari gumwe n'enkumi ishatu.